Ibá RNC News, aijja 5 tarík Epril 2015 roibaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Arkanor Sidirkulor Rohingya ókkolor foriyad. Aikkabor refuji kemot cek gorér dusára farom loi. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Arkanor bútore tokriban 17 ón foijjonto cóor asé, éçe bútore ekkán cóor, ziyánor nam niki Pungnojueng hoó. Híya e elakar mazé tokriban 95 án foijjonto Mokfara asé. Fokot ekkán asé dé Musolmanor bosti. Ab 2012 óite loi aij foijjonto e Sidirkul hoódde Musolmanor fara híyanor Musolman ókkolore Borma hókumotor torfóttu ar aám Mogor torfóttu duniyar mazé zeto kisímar tokolif ókkol asé, iín beggún diyé. Ek nomboror mazé hítara zaga zominor mazé hál soito noder, dui nomboror mazé honókiyóre hálor mazé lamiyóre zal loiyóre mas saito noder, tin nomboror mazé nizor farattí oinno honó cóoror mazé zaito noder, sair nomboror mazé honókiyóttu biyaram wagaira óiye dé óileyo éçe honókene atrafor mazé hospital nái, Kiyokto otóba Aikkaf otóba Poktu aá foribó, héçeyo honókiyóre aitó node. Fañs nomboror mazé e Rohingya Musolman iínor zedún has karbar niki accíl, iín beggúnoré bon gorí diyé. Yar baade yó Sidirkulor Rohingya Musolman báiyainde nizor nagi háça dec Arkanoré cúçi node. Aijjattú hoyek din age duwá Rohingya zará niki baf-fut accíl, e dunízon bekosúr hálor mazé mas saitó laimmé bóliyóre kafer ókkolé dunízonoré becá-becí maijjé, ze dunúwa manúic niki ehón góror mazé lac hísabe zindigi gorér. Honókiye dabai wagaira goríbolla honókiye zai nofarér. Faror mazé no dhaktor asé, no dabair duan asé. Aijjattú hoyek din age uggúa Mok mora hálottú bái aiyóre Sidirkul Musolmanor farar dháke hálor mazé báca faiyé, ziyánor zoriya Musolman ókkolóre elzam lagadde, tuáñra Musolman ókkolé manúic ibáre mariyóre bái diyó dé. E hotán elzam lagai Rohingya Musolman ókkolóre becá-becí zulúm sétom gorér. Ze hotáginor awaz añára Sidirkulottú sórasori hoódde, híbar awazín fúni sai. Ó ji, ji, añára ekkán atthúar mazé bicí ekkán akáki así ze, yián antará añárar hañsé arosor gorá zadde ze, te añára ekkán háite loite bicí akáki mazé bái. Toi hon hotár uore Mok uggúa bola zuri Mok mariyóre eçe haindar mazé eçe giya gorí giyé, toi yián añáráre bazar. Te nahákkot Moge mariyóre giya gorí giyé, toi nahákkot mazé añáráre bazaiyóre bicí zai zulúm gorí fua duwáre bicí maijjé, baf-fut duizonoré. Toi ehón hotár uore ze ehón añára gola niyola hána luana bicí akáki ze kiyé hái farer, kiyé hái no farer, bicí akáki mazé añára, añára uottú uottú saiggottú aiccé ze. Toi ehón ki, maye karaimú uddá accíl. Te hoilé honó hálot uore añára ehón awá atthúa goittó noder. Raitta óile honda loile tuár. Añárar ehón hálotor uore ehón lúm nilto mas tas saitó uddá noder ze. Toi añára hon kissú hálotor uore soli háiyum, yián añára ontarar hañsé ekkán aros gorá zadde ze. Aikkabottí añárar uggúa hás Rohingyar fikirmon báiye ekkán hóbor diyé dé, Arkanor mazé sáda kathor bodolar mazé dusára ekkán thukin dedde, e hotágin beggúne hoóit fare, beggúne dekér. Kintu Aikkafot manzi sekkén ziyán niki asé, dui lombor sekkéngor mazé endila hodún farom bil gorédde, ziínor mazé leká asé dé, Tairanza Lumio, Akra Lumio, e duwá lofzó leká asé. Farom mazé doccán córaiyet loiyóre manúic ókkolótti fura gorár, ze farommán onóra cáikkar mazé pec gorá giyé yá. Ar farom yiánor babote Arkanor bútore ze Rohingya báiyainún zindigi gorér, hítara becá-becí hótara buli buzér. Hétolla buli Rohingyar lidar ókkol honó ekzon no ekzone juab diyóre farom yiáne ki hoódde, ki saádde, híyan Rohingyar lidar ókkolor juabor entezar gorér Arkanor bútore zindigi gorédde Rohingya báiyainde. Tóile aró hóbor doiya e hotán hoódde, añára Rohingyar lidar ze honó ekzon no ekzone e kathor, e farommánor juab dibo buliyóre añára acá gorír.